Penghormatan tentang kasennengngan. Maka dhâri ka'dinto, giliranèpon nomer 6, Eeng. Nomer 6, grup Sèngèt labân Ampos Mania. Ayu, ayu, ayu. Bagus. Ayu untuk menuju Ampos Mania. Suhan, sè konèng, sè konèng. Calon karja Suhan. Bagus. Ka'dinto bagian kelompok nomer 6 parlo èkaonèngè è antaraèpon dua persatuan sè ka'dimma hadir dhâri kawasan èngghi ka'dinto Saronggi, Tanah Merah, sè kasambhât grup Sèngèt sè èpimpin langsung sarengngan Samsul Paèng, jhughân Ampos Mania sè rabuèpon dhâri Sempong Pasongsongan. Selamat datang, Cengkal Saomor, Rina. Ayo. Jhughân selamat datang Pak Kalèbun Kertabara, Pak Kalèbun Holis, Tretan Jala dhâri Pasèyan. Yo, yo. Sè Suhan kana' akarjâ'â. Rowa noding calon pangantan, calon pangantan bulân 10 Sèngèt. Iyâ. Napè polè wa' bâdâ Ibrahim, padâ apangantan Calon karjâ è taon dâteng. Iya, iyo, iya, iyo. Napa polè sè dâri Sempong? Kak Sunayan pèssèna ètegghu' malolo, majâr. Bâgi, Kak, bâgi. Lah. Laju pèssèna ètegghu'